Imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay atichawan p'unchaypi imata ruwashankichis qankuna chimparimuychis qhepakuychis kay canalpi imarayku qhawarikusun kay takiy runas Pueblo Fit Gianni nisqata. Paykuna takiwasun Indio nisqa chayta uyarikusun qhawarikusun imarayku kay qhelqesqa Carolina Vázquez mañurimun Facebookmanta kay takiyta uyarinapaj qhawarinapaj. Chantapis mana yachanichu maymantachus kay takiy runa ichapis qankuna rejsinkichis chayman jina qhelqarimuychis chaskista churana churana chaskisman churarimuychis chayman jina runamasinchis tinkonqa kay videowan ñawirenqanku chayman jinataj yachanqanku maymantachus kay takiy runa, ¿sí? Kunan rimarisaj kastilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy martes vamos a escuchar, no sé si es un grupo o no lo sé, pero dice Pueblo Fit Gianni. Ellos nos van a interpretar la canción indígena en quechua, indio nisqa. Eso es lo que vamos a escuchar y ver a petición de la suscriptora Carolina Vázquez de Facebook. Decirles que no conozco a los artistas, tampoco me dejó ninguna información la suscriptora, por lo cual pido a ustedes que si conocen a este artista, dejen todo en la caja de comentarios, toda la información que ustedes tengan, dejen, para que la gente que coincida con este vídeo tenga buena información y así puedan buscar a más música de este artista para seguir escuchando y apoyándole, ¿no? ¿Qué más? Yo creo que nada más y como siempre lo que yo piense y sienta aquí voy a comentar y así también ustedes comenten en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasis uyarispa qhawarispa imachus rikch'arisonqachis kay takiy chayman hina qhelqarimuychis ama qhepakuychischu kunan qallarina uyariyta qhawariyta kay takiyta, ¿eh? Vamos a escuchar. Ya empezamos con instrumentos, charango. Nos muestran unos paisajes. Gente que quizás... Vengo del racimo de un plátano, del cóndor que danza en el páramo. El mundo me mira y temblando suspira. Yo soy el ombligo y el grito de un niño que traga saliva en la calle. Vengo de una canchita de tierra en el valle. Vengo del Cenepi Machinaza. Vengo del indio que vio robar su casa. Vengo de las olas del Pacífico, de las islas que descubrió un científico. Vengo de aguantar conquistadores. Luché contra Yupanqui y los barbados saqueadores. Vengo de un montón de pescadores que jamás regresaron. Vengo de aguantarme tanta mierda cuando los restrepos se lo llevaron. Vengo de los nevados, de los volcanes, del artesano, del emigrante. Vengo de un plato de tapao y un canelazo pa' andar abrigado. Tremenda canción, ¿eh? Yo ya no sé qué voy a decir porque ya lo dijeron todo en la canción. Está hablando en general de todo lo que hay en un país, todas las personas que se desenvuelven en distintos ámbitos. A esas personas han mencionado, pero también han mencionado a Yupanqui, Tupac Yupanqui, hijo de Pachacútec, ¿no? Ha mencionado, ¿cómo les puedo decir? Una historia resumida de todo lo que ha pasado desde la época de la colonización hasta hoy en día. ¿Ustedes por qué piensan que pasa todo lo que está comentando en esta canción estos artistas? Ustedes comenten, yo luego les diré lo que pienso. Primero seguiré escuchando y así comentaré. También pedirles que sigan viendo los vídeos que tengo aquí en el canal, en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes, y así también sugieran a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Uy, llaqtamasis, ancha sumaq kay taki, imarayku. Paykuna sutichamunku Tukuy runasta, tukuy imas ruwanku chaykunata, tukuy imatachus kay pachapi, kay uj suyupi nisunman ruwanku chayta sutichamun. Chantapis sutichamun kay Tupaj Yupanki nin, chayqa karqa churin kay Pachakutejpata, qankuna yachankichis. Chaymantapacha kunankama imachus karqa kay ichapis kay suyumpi chayta nin. Qankunarí uyarispa imatá t'ukurinkichis? Noqa kunan uyarisaj chayman jina nisaykichis t'ukusqayta. Chantapis qankunata mañaykichisman qhawarinaykichista kay canalpi chay chhika videos karishan qankunapaj uyarinaykichispaj, qhawarinaykichispaj. Chayman jina mañamuychis ima takiy runatachus uyarikuy munankichis noqa apamunaypaj chantá qhawarikunanchispaj tukuy. Kunan uyarinallapuni. Vengo del pueblo que parió al faro y a una vasija de barro. Yo soy los pinceles de Guayasamín. Yo soy campesino y cultivo maíz. Ay, ay, este es mi sitio, mi lugar, donde me quiero quedar. Ay, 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 ay. Esta es la palma de mi mano que se me arruga con los años. Vengo de mil rituales ancestrales, de los chamanes. Vengo de la guerra de los 4 días. Bonifaz Alcázubi su injusta salida. Vengo de los que se lavaron las manos cuando nuestros ahorros se nos llevaron. Vengo de un pueblo censurado, pero que jamás se queda callado. Vengo del que se fue pa' trabajar por los suyos. Yo no me ahogo en la altura y en el páramo me reconstruyo. Vengo de Velasco Ibarra y su discurso desde las entrañas. ¿Queréis revolución? Hacedlo primero dentro de vuestras almas. Vengo de la lucha por los derechos, porque si llueve todos merecen un techo. Matilde Hidalgo de Prócel, sufragando y a su acecho. Vengo de un sueldo injusto, después de una larga jornada. Vengo del político de turno que no sirve para nada. Es una reivindicación total con todo lo que pasa y todos los gobernantes de un país, se puede decir. Pero yo, si me pongo a pensar, esta canción debe ser como una manifestación en contra de algo que pasó en un país. Pero normalmente, si pasa algo en un país, no es porque la sociedad y los gobernantes estén engranados para trabajar bien, más lo contrario. Hablan de derechos, hablan de todos los salarios, hablan de muchas cosas en esta canción. Pero lo poco que yo puedo decir es, nosotros, para exigir derechos, tenemos que trabajar todos, todos y apoyar. Pero si nosotros exigimos derechos y no trabajamos, nos quedamos así como unos parásitos absorbiendo el trabajo, el fruto de otras personas, allí no hay derechos, ahí hay privilegios. Cuando nosotros exigimos derechos, el Estado va creciendo. Cuando va creciendo el Estado, la gente trabajadora tiene que mantener a todo ese Estado. Si va creciendo y la población, muchos de ellos se están convirtiendo en parásitos y aquellos que están trabajando creen que van a mantener a aquellas personas que son parásitos y aquellos gobernantes que simplemente chupan. No, ¿verdad? Entonces, hablan de revolución. La revolución, ¿qué es para mí? La revolución es la educación. Formar nuevos líderes que erradiquen toda esa corrupción. No simplemente dar derechos, derechos, no simplemente hacer creer a la gente de decir, vamos a ir a quitar al rico, al empresario para dar a los pobres para que los pobres estén bien. No es así. Si nosotros quitamos, vamos a ver, al rico, al empresario, el empresario ya no va a querer hacer, ya no va a querer crear puestos de trabajo. El rico dirá, sí, voy a ayudar, pero y si al rico lo empobrecemos, va a ser parte de la miseria que están construyendo aquellas personas que les han hecho creer que quitando a los ricos, que quitando a los empresarios van a solucionar el problema. Más lo contrario, van a hacer muy grande el problema. Entonces, ¿qué es lo que tenemos que hacer nosotros? Pues empezar a trabajar. Pero para empezar a trabajar también tenemos que hacer trabajar el cerebro. Tenemos que absorber los libros. Los libros nos dan la libertad. ¿De qué sirve que queramos ser millonarios? Imagínense en este mundo que sean todos millonarios. ¿Quién va a barrer la calle? ¿Quién va a hacer el pan del, que todas las mañanas ustedes se comen? ¿Quién va a sembrar en los campos? ¿Quién va a querer trabajar edificando casas? ¿Quién? Si todos quieren ser ricos. En este mundo cada persona trabaja en lo que le gusta. No por simplemente por dinero. A pesar que el dinero está ahí, porque es obvio que este mundo se mueve mediante el dinero, porque hemos dado valor a un papel. Hemos dado ese valor. Gracias a eso muchas cosas pasan. Pero también tenemos que saber cuánto queremos, si realmente nos va a dar la felicidad. No estoy diciendo que no quiera, que es malo ser rico, no. Es bueno ser rico si ese rico sabe crear fuentes de trabajo, sabe valorar a sus trabajadores y no pisotearlos y no sangrarlos para solamente él ser rico, ¿no? ¿Me entienden, no? ¿O no? Espero que ustedes también comenten, ¿eh? Y también no se olviden de qué parte de este mundo me están viendo para pedir sus canciones de sus países, así seguir conociendo este tipo de artistas que empiezan a hacer pensar a la gente. Y me gusta eso mucho a mí. Qankuna llaqta masis uyarishawankichis. Imatan ninkichis kay hina takiymanta noqa ancha kusikuni imarayku. Paykuna rimamunku nin mana llank'ay kanchu mana sumaq phata quwanchischu llank'anchi llank'ayninchismanta manataq tukuy runas kawsankuchu kikinta. Imarayku? Imarayku mana kawsankuchu kikinta? Wakinkunas qhillayanku. Imarayku? Kay pichus gobiernoman wichariy munanku chaykunaqa ninku kay pichus qhapaq runa, pichus empresario chaykunaman qhichusun qullqita qankunapaq qusunaykupaq nispa. Qankunataq ya quwasunchis qhillaman tukunkichis. Qhillaman tukuspaqa pichus llank'an chayqa sayk'un. Nin imapaq nuqa llank'asani chay chhikata kay hina pichus mana llank'aqman paykunaman qupunankupaq nuqatataq llank'ani nuqatataq mana yanapawankuchu. Imapaq chayta ruwasaq? Qhapaq runataq nin arí quriyman uchhikata pero mana q'altunta. Entonces sapa kuti pay qhapaq runa urqhunku urqhunku waqcha wawaman tukuchillankutaq. Waqcha wawaman tukuchispa pi, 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 pimanta mañamunqanku astawan qullqitari. Pita pi runatataq waqcha wawaman tukuchimunqanku. Hina ruwaspaqa tukuy waqcha wawasman tukusun. Wajina kananpaqqa nuqanchis hatarikunanchis tiyan, llank'ananchis tiyan, yachayta mask'ananchis tiyan. Runa masinchistaqa mana qhillaman tukuchinachu, llank'adorman tukuchina. Chayman hinataq nin revolución nin, wayk'anakuy nin, wayk'anakuy kanman. Ari revolución kanman yachaywan, mana maqanakuspaqa revolucionta ruwanachu. Maqanakuspaqa wañuchinchis runata tukuy ima ruwachinchis chayman hinataq wakin runas chay ñak'aripi kawsayta sunqunpi p'akisqa chaymanta ay kay runa wañuchillasaqta imaynatachu wañuchin runa masiyta o qusayta warmiyta. Hina mana sumaq kawsay ni hayk'aq kanqachu. Nuqanchis imaynatachus llank'anchisman kikin kay gobierno mañananchis tiyan llank'ananta mana suwananta. Paykunaqa sapa kuti nuqanchis ima mañanchis paykuna hina hatunman astawan hatunman gobierno tukun. Chayta llank'anankupaj pitaj sueldota pagan? Noqanchis llank'ayninchiswan paganchis chay chhika runasman. Paykunalla qhapaj purinku, paykunalla sumaj mikhusqa purinku, paykunalla sumaj p'achasqas purinku. Qankuna pitaq llank'ankichis chayqa waqay waqay nispa purisankichis mana llank'ay kaqtin. Chayta mana munanchischu, Chayraykus noqanchis hatarikunanchis tiyan yachaywan, mana maqanakunapaqchu. Chantapis noqa nini kay takiy ichapis rikhurimun, ichapis uk suyupi ñak'ariy karqa, ichapis wañucherqanku runamasinchista. Imarayku ichapis paykuna wayk'anakamurqanku kay gobiernowan, chaypi ichapis wañurqanku. Chayraykus kay takiy ichapis lluqsirimun. Kunan qankuna mañariykichisman ima suyumantachu qhawarisuwankichis. Chayta nimuychis, ama qhipakuychischu. Kunan uyarikunallapuni kay takiyta. De la pluma que mató a García Moreno, la generación decapitada, erizándome los huesos, el ruiseñor de América, cantando el aguacate. Yo vengo de lo simple, aquí todo es importante. Ay, ay, Todos es importante este es mi y sitio, tiene un mi buen lugar, fundamento. Donde me quiero quedar. Ay, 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 ay. Esta es la palma de mi mano que se me arruga con los años. Yo soy de aquí. Buen tema. Yo soy de aquí. Yo soy de aquí. Yo soy de aquí. Vengo de la selva que se queja en agonía. La mano sucia de Texaco y Chevron matando mi Amazonía. Vengo de un vaso de chicha antes de la faena. Aquí se recuerda a los muertos con colada y encendiendo vela. Vengo de las trincheras, de los soldados en la frontera. Vengo del viento en la cordillera y del enfermo que muere en la espera de que lo atiendan en un hospital, de que funcione el seguro social. Vengo de las condiciones más precarias en la penitenciaría del litoral. Vengo de los que no se rinden, que si se caen se levantan. Y vengo de los atletas del oro olímpico en Atlanta. Vengo de Kuma. Uf, tantas cosas mencionan en este vídeo que si podemos hablar de cada una de esas cosas, este vídeo sería muy grande. La reacción mía sería amplia. Pero vamos a hablar de lo más principal. Es obvio que un país es formado por varias culturas, con diferentes rasgos, con todo. Todo eso es un potencial. Muchos lo ven como algo malo, porque muchos tenemos, como yo, piel morena, otros más morenos, otros más claros, y los que son claros quieren, ¿cómo les puedo decir?, reprimir a los que son más morenos y tantas otras cosas. Eso es como el racismo. El hombre a la mujer, luego el blanco al negro, el ciudadano al indígena y tantas otras cosas, ¿no? El que tiene dinero al que no tiene dinero y todo eso. Pero aparte de eso, ¿por qué damos tanto poder a ese odio? No podemos entender que somos humanos todos, que tenemos la misma capacidad de poder entender todo. Solamente que algunas cosas desconocemos por ignorancia, porque no todos vivimos en las mismas condiciones ni en la misma ciudad. Pero si nosotros empezamos si nosotros podemos empezar a enseñar lo que sabemos a las personas que no saben, sin estar discriminando, sería todo diferente, ¿verdad? Pero aparte de eso, hablan de la salud, aparte de eso, de la contaminación. Es obvio que en este mundo va a haber contaminación, quieran o no, pero también tenemos que saber buscar una tecnología ecológica para no contaminar tanto, porque en este mundo, quieran o no, lo que domina es esto, y con esto, o mejor dicho, por esto hacen lo que sea la gente. Entonces, para no contaminar nuestro planeta, sería bueno Explotar, pero obtener lo que realmente necesitamos. No explotar en exceso, porque eso es lo que se está haciendo, por eso hay contaminación. Porque si nosotros explotamos y extraemos lo que necesitamos, no estaríamos viviendo así tan contaminado. Porque, quieran o no, va a haber explotación de una o de otra forma. Entonces, tenemos que buscar una forma segura que no sea contaminada. La salud. En toda Sudamérica no hay una atención buena, porque nuestros profesionales se van al exterior porque no les pagan bien. Buscan, como todos los emigrantes, que también se habló de ese tema en este vídeo, una mejor vida, entre comillas, porque nos han hecho creer que en nuestro país no tenemos nada. Somos tan pobres que ya somos pobres hasta de pensar. Que nosotros lo vemos nuestro país como una olla de barro vacío, mientras los países de fuera lo ven un barro de oro lleno de oro. Son tantas cosas que quisiera hablar, pero lo que yo quiero es que si los jóvenes me están escuchando, que se formen, sean líderes. Un ejemplo les voy a dar. En mi país, Bolivia, están peleando por el litio. 40 años quieren dar un contrato. En 10 años se pueden formar ingenieros químicos. Esos ingenieros químicos preparar una tecnología, una industria o maquinarias para extraer el litio, en vez de perder 40 años y no tener nada. Por dinero, por eso les digo, hacen lo que sea. Pero la mayoría de la gente de un país ignora porque todos los días están trabajando para meterse en la boca algo. Ignoran lo que pasa más arriba, ignoran. Porque la mayoría de la gente les hacen creer que hay que quitar del rico, hay que quitar del empresario para darles a ellos. Y esa mentalidad tan pobre han sembrado esas ideas en la gente que realmente trabaja, pero que no está con la información del día al día. No sé ustedes qué piensan, pero me gustaría que opinen, porque a mí me gusta mucho esta canción, me hace pensar muchas cosas. Qankuna llaqtamansi uyarisankichis kay hinata rimamuni ima tukuy nimusqayta. Ichapis qankuna ninkichis kay warmi locoyasan. Mana, mana, mana locoyasanichu. Imarayku. Noqanchis kay Abya nisqapi, kay hallp'a patapi kawsanchis. Chaypiqa tukuy ima tiyan. Noqanchis kay kawsaypi kallpata qonchis raphita. Chay raphirayku qullqi, chay qullqirayku tukuy ima ruwanchis. Nin, kay Pachamama unquchisanchis nimun kay takiypi. Arí, unquchisanchis. Imarayku wakin runas tukuy ima ruwanku. Noqanchis arí llank'asunman. Chayman hinataq mask'asunman huk sumaq yachayta imaynatachus llank'asunman chay qhuyaminaspi, campuspi, tukuy ima chayta mask'asunman. Chayman hinata ichapis noqanchis mana unquchisunmanchu Pachamamanchista. Chantapis nin hospitalespi mana kay wasi hampinaspi mana kanchu sumaq runas hampinankupaq runa masinchista. Arí, imarayku runa masinchis hampiq runasqa yachanku chaykunaqa waj hawa suyusman ripunku llank'aq imarayku. Mana suyunchispi sumaqta phataqunkuchu. Chayrayku ripunku imaynatachus wakin runas rillankutaq waj suyusman llank'aq. Imarayku hina rinku. Wakin runasqa rinku noqanchista wakin runas niwanchis wakcha wawas kankichis mana ni t'ukuytapis yachankichischu. Chayrayku hina noqanchis kay umanchisman t'ukuspa rinchis. Suyunchistataq qhawanchis manka ch'usaq mankata hina. Wakin suyutaq hawa suyuskunata qhawarinku mankata hunt'a qurimanta. Chaytaqa noqanchis hina qhawanapaqqa yachayta mask'ananchis tiyan. Wawanchista mañananchis tiyan. Paykuna Sumaj yachaywan llank'anankupaj. Imaraykuchus chayta niykichis. Noqanchisqa qhasilla hark'akusunman ama nima ruwaychischu kayta kay hinata ruwankichis qankuna nispa. Mana, saqra runas tiyallanpuni. Chayta wañuchinapajqa noqanchis yachachinanchis imatachus yachanchis waj runaman. Wakin runasqa yuraj kajtin llanitata chejnikun. Jatun llajtapi tiyakun chayqa juch'uy llajtapi tiyakojtaqa chejnikun. Qhari warmi chejnikullankutaj. Millay chay yachaykunasta jap'ikunkichis qankuna. Chayraykus mana sumaj kawsay kanchu. Wakinkunas ichapis mana yachankuchu imarayku mana kikin llajtapichu paqarimunku, manataj qolqeyojchu mamanku, tatanku, chayraykus. Wakin runaspeqa wasinpeqa qolqe tiyan, tukuy ima tiyan, chayraykus astawan yachaynin jatun, chayraykus astawan yachayniyoj. Chayman hinaspaqa noqanchis yachachinanchis tiyan pichus mana yachan chayta. Chayman hina waj hina kanqa kawsayninchis. T'ukusqaytaqa nimuykichis qankuna nimuychis ama qhepakuychischu. Ah, kunan uyarikunallapuni, eh? Anda de Huasipungo y de Cantuña, vengo de los obreros y de la tierra en su uña. Ay, ay, este es mi sitio, mi lugar, donde me quiero quedar. Ay, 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 esta es la palma de mi mano que se me arruga con los años. Ay, ay, este es mi sitio, mi lugar, donde me quiero quedar. Ay, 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 esta es la palma de mi mano que se me arruga con los años. Yo soy de aquí, yo soy de aquí, yo soy de También una cosa decirles, por la forma que cantan la vestimenta, yo creo que es de Ecuador el artista. Espero no equivocarme. Muchas veces cuando van a hacer manifestaciones, la gente destruye todo, pensando que están exigiendo su derecho, pero no se ponen a pensar en esa gente que ha construido lo que han destruido en esa marcha o en ese bloqueo o en lo que quieran hacer. Se manifiestan sin pensar. Si nosotros queremos ganar el sistema, la única forma de ganar es buscar reducir el Estado, buscar líderes íntegros con ética, buscar eliminar la corrupción desde el núcleo familiar para que se haga viral entre todos y entre todo un país. La educación hay que dar en el núcleo familiar, los valores, principios, como era antes. Antes nadie robaba. Antes las casas no tenían cercos, ¿no? O murallas. Ya cuando la gente empezó a corromperse, ya empezó a ponerse murallas. Es por eso que muchos países ponen murallas, porque quieren proteger como su casa. Y eso quizás no lo entienden, yo de esa forma lo entiendo. Y la revolución se hace con aprender, aprender de buenos líderes. Aprender que si uno trabaja y hace con todo su esfuerzo y es rico, que nadie venga a quitarle su esfuerzo para darle a un parásito. ¿Qué más puedo decir? No sé. Yo creo que ustedes también se ponen a pensar igual que yo, no lo sé. O yo nomás estoy como una loca aquí hablando, pero yo ya expresé lo que pienso. Y también pedirles a ustedes que vayan viendo los vídeos de principio a fin, den me gusta, comenten, compartan, así el algoritmo de YouTube me ayuda a mí. Y si quieren apoyarme más, les dejo el link de PayPal para que hagan sus donaciones. También dejaré el link del canal de este artista para que ustedes visiten ese canal, se suscriban, comenten, compartan y dejen su mensaje. Y así vamos a seguir apoyando a este artista. Qankuna llaqtamasis uyarishawankichis. Kay takiypi ichapis nini Ecuadormanta kan kay takiy runa imarayku p'achampi Ecuadormanta hina. Chantapis nillanitaj wakin runas kay pichus mañanku ay derechosnin ninku pichus mañanku chaykunasta rinku ñankunasman puriykachamunku tukuy imasta p'akinku punkusta chhanqa rumiwan chhanqanku wich'unku tukuy ima ruwanku wakinkunatataq lawraywan q'alata ruphachinku chayman hina nuqa imapaq chayta ruwankichis. Qankuna manachu t'ukunkichis pichus ruwan chay wasita, pichus ruwan chay punkuta, manachus llank'ayninwan ruwan. Chantapis chay ruwasqaykichisqa Estado gobierno niman, gobierno qullqiwan yanapan runa masinchista sumaqyachinanpaq chay tukuy imatachus paykuna p'akinku chaykunata. Chay runas pichus puriykachamunku qhaparispa ñankunaspi. Machaywanqa sumaq kawsayta tarisunchu. Imawanchu sumaq kawsayta tarisun. Nuqanchis yachayta yawar ayllunchismantapacha yachachiyta sumaq yachayta ama llulla, ama qhiwa, ama suwa chaykunas yachachinanchis tiyan. Yachachinanchis tiyan sipas runasta llank'anankuta, ma qhilla kanankuta. Wakinkuna qhiyallasanku, wakinkuna sikisnillanta kuyuchiy munanku qullqirayku. Mana hinachu. Mayk'aqkama hina kawsasun. Qankuna tapurikunkichis. Manaña nimatapis nimusaqchu imarayku qankuna uyariwankichisña kay Castilla qallupi nisqayta. Chayman hina t'ukuriychis. Chantapis saqisaq kay canalmanta, kay takiy runaq canalninmanta k'aytuta hina rinaykichispaq, qillqaykamunaykichispaq, chaskis churamunaykichispaq, munani nispa qumunaykichis, chanta apachiychis tukuy laya redes sociales chayman hina yanapasun. Chayman hinataq kay algoritmo de YouTube nuqata yanapawanqa, chantapis astawan yanapaway munankichikqa k'aytuta hina PayPalman saqarisani qankuna munasqaykichis churamunaykichispaq. Kaykamalla allin pachiy waq videopi tinkusun huk hatun napaykunata aparichimuykichis. Kunan uyarina imapichus tukukunqa. Nuqa kaymanta kani. Yo soy de aquí. Yo soy de aquí. Tenemos que cambiar nuestro modo de pensar, ¿eh? Yo soy de No solamente es exigir. Yo soy de aquí. También es razonar.